Sakantikon rimchaksoa angni gitalgipa video-na. Dakemung na·song ia mobile-rangko na·song basaobarangde cha·uatana, basakobade gimaatana mandiba. Ia mobile-rangko maikai permanent lock ka·genmo, block ka·e dongenmo. Cha·uatgenchim ong·oba ba lock maiba gimaatgenchim ong·oba na·song ia dakgipa phone-rangko na·song permanent block ka·na gita man·aigenmo. Ia dake keypad-rangkoba man·aia. Charging-na gita nangja, indiba mobile bikropko name donna gita nanggen. Example-nasa anga na·songna ia mobile-rangkode mesokatenga ne ripengrang. Dakemung ia mobile bikropkode na·song name donbo, je dakgipa mobile-koba ra·bo, keypad-koba ra·bo, maibakoba, da·o dake touch-koba ra·bo, na·song mobile bikropko name donaibo, inode na·songni gimaatgipa phone-ko block ka·e donatna gita man·aigen, aro mai dakna gita man·gen. Location sandina gitaba nengraen man·aigenmo. Sim-rangko oke galgenchim ong·oba ba ua mobile-ko na·a bisong cha·uanggenchim ong·oba, je dakgipa mande cha·uanggenchim ong·oba, ba gimaatgenchim ong·oba, jakkalna gita man·jawa. Ne, unigimin ia dake mobile bikroprangko name donbo, maina donbo inemung aganatenga angara. Iano mobile bikropode company-ni number donga aro ia phone-ni IMEI number-rang dongamo. Jekon International Mobile Equipment Identity ingipamo. IMEI number-node ianon ia kai IMEI number donga, ian mongsongbatgipa ong·a, mobile-nide gamchatgipa ong·a. Ia IMEI number-ko na·a server-chi angeming agane on·asan nangaigen. Unode bisong nang·ni gimaatgipa phone-ko mai dakna gita man·gen. Ia dakgipa, je dakgipa phone-ko ong·bo, anga iako example-na mesokatengba, na·a mobile gimaatgenchim ong·ode, ia mobile-ni IMEI number-ko bisong bi·gen, unode bisong ia mobile-ko anga gimaatgenchim ong·ode, iako lock ka·e galatna gita ba block ka·e galatna gita man·aigenok. Unode software ra·e jakkaloba cholijawajok aro jedakeba tariatbo maina ia, da·ode iade Vivo-ba mo, ia Vivo mobile company-ni malikrangan iakode off ka·ataigenok permanently mo, permanent off ka·ataigenok. IMEI number man·jokode. Uni giminsa ia dake mobile maibarangko bikroprangko donbo ne, mobile gital ra·ode. Na·song charging-na gita nangjawa. Mobile gimaatgenchim ong·oba, ino company-ni number-rang donga, uarangko na·song check ka·eming bisongna call ka·dona gita man·gen. Na·a an·tangan agangrikatna gita man·gen mo. Phone gimaata ong·ode, phone gimaata ine aganatna nanggen, English-chi ba Hindi-chi ong·bo. Na·a English ba Hindi man·jagenchim ong·oba Hindi man·giparangko na·a golpoatna gita man·aigen. Dakemung iade ma·sigiparangna ong·ja, indiba ma·sigijagiparangnasa tariatenga ne ripengrang ia video-de. Ia keypad mobile-koba man·aigen. Touch-kosan ong·ja. Keypad mobile, je dakgipa keypad mobile-koba na·song maibana man·aigen mo, block ka·e donatna gita man·aigen, permanent. Sim-koba na·a block ka·e donatna gita man·aigen. Mobile-koba na·a block ka·e donatna gita man·aigen. Je mandeba nang·ni mobile phone-ko cha·uangbo, uade jakkalna gita man·jawaha, gamchatjawaha mo, cha·uangoba namgni dongjawaha ne. Ian ma·sigijagiparangnasa anga aganatenga. IMEI number-ko nangchongmota. Uni gimin na·song mobile bikropko na·song galnabe. Aro ia phone-oba donga. Mo setting-o re·ange niode na·song nikna gita man·aigen. Ino setting-oba dongaia IMEI number-rangde. Na·song maibaniko phone-niko sandiaibo ne ripengrang. Ua maiba mitamode, maiba donga mo, about phone gipao dongaigen na·song. Iano donga. Iarang kai IMEI number, iarangan. Indiba anga iakode da·ode na·songna example-nasa skiatenga mo. Ua setting-nikoba na·song lekkao see rakkie donaibo. Ia mobile bikrop dongjagenchim ong·oba na·a phone-niko see rakkie donskabo. Nang·ni notebook-rango ba nang·ni lekkarango, unode ia mobile bikrop dongjamangba uniko IMEI number-ko on·eming phone-ko block ka·e donatna gita man·aigen. Ne, mamung charging-na gita nangjawa aro bisongan sawa mobile-ko cha·uangokoba bisongan location-koba nina gita man·kugen. Ua IMEI number-ko nanga. Location nina gita uno ta·raken man·a. Ne, sim oke galomangba dikdiksanade ba ta·rakkalen man·a gita amgen. Ua IMEI number-ko agane on·jokode. Cha·uangoba mamung charging-na gita nangjawa, gimatoba mamung charging-na gita nangjawa. Phone-ko block ka·e galatna gita man·aigen. Na·song ia example aganatenga mo, ia. Iade diamond ong·ja ne ripengrang. Na·song niataibo. Iade diamond ong·jasa. Indiba diamond-kora maina jakkalani agangenchimode bang·batan an·chingde glass-rangko ratna jakkalanisa ma·sibata aro glass-rangko ratna gitasa man·bataia ine mingsa agantoka aro rakgani mingsa ma·sia. Indiba diamond-kora maina jakkalani ginchim ong·ode, jakkalna changgipanade diamond-de bang·mancha, indiba iade ro·ongsa example-nasa aganatenga. Diamond-kode maia jako gangipa korirango on·chapa, da·odedake earring, aro da·odedake jak stem, aro necklace iarango on·chapa. Maina on·chapa ine agangenchim ong·ode uan mo man·e cha·giparangsa ia dakgipakode diamond-ni maibarangkode jakkalbata gana chinanirangoba on·chapa. Diamond-rangkode namen dam donga. Indiba da·odedake diamond-ara dingtangmancha na·a saksan ge·san re·arangon mo, je biapchi be·bo walniso maia unode. Da·odedake an·chingde maia daka put me·manggiparang knana gita man·a. An·ching Garo Hills-rangode rama rambirango chachanga nika dakgiparangnaba diamond-ara gamchatska. Da·odedake na·a chirangko na·a saksan batgenchim ong·oba, chini jonturang nang·ko miknenggenchim ong·oba, uarang jakdang dikna pa·janiba diamond-kode aganamo, diamond donggenchim ong·ode. Degima aro da·odedake na·a saksan ge·san je ramako i·na nangoba gopramrangko bong·bo me·mang me·purang bong·bo nang·ko kal·akna ba jak dikna ba jakdang dikna pa·janiba agananirangko an·ching knana gita man·a. Indake diamond-ara gamchatgipa ong·a, mingsanasan ong·jamo, glass-nasan ong·ja. Aro palomangba namen man·a diamond-ko, indiba iade example-nasa aganatengani ripengrang. Degiming iarangsan da·alni video-de. Ne, aro minggipinko niangskana. Da·o ia nikatna gita man·enga ia dikiko. Iakon Wakpatra Wachek ine mingmingane. Wachek ong·genchim ong·oba iade rokomsagipasani ripengrang. Wachek dingtang donga. Uaba bijak ro·sok ro·sok daka ua wachek ge·sagipade indiba iade Wakpatra Wachek ong·anigimin Wakpatrani bijak dakaia. Ian ma·sigiparangna dongja indiba ma·sigijagiparangnasa anga iako aganatenga. Maina jakkala ia Wakpatrakora ine ming saobarangde ma·sijaenggen. Unigimin anga aganatenga. Ia Wachekkora maina jakkala ine agangenchim ong·ode, Wachekkode songre songgabatgiparang jakkala aro jechi jachi re·anaba jakkala ikodemo. Mitamde iako samikmal dakeba jakkalana, mainanoba iade samikmal gitan ong·ba ong·angaia. Maina na·a iko be·eno nongripripe ba ra·bitenba iako re·pakjol ka·dingsimit dakjolode, je me·chikkon na·a ka·dingsimit chakenga ba je me·chikkon na·a ka·dingsimitachi namnikatenganode, uade direct-an ja·rikjolaia ine agana, indiba baditana kakket ong·a ukode angaba dake nija, maina ia dakgiparangko dakara namjamo. Me·chik ra·biteming me·asana ka·dingsimitangode uan ka·dingsimit joljol, re·joljol, ja·rik joljol dakaianamo. Wachekna indake agantoka. Indiba anga an·tangde indakeba test ka·e nija mo. Indiba angade an·tangde maina jakkala ine agangenchim ong·ode iakode bachiba songrearango ba bachiba gari re·arango, gari salarango jakkala. Mainasan dake jakkalskanode uan ia Wachekkoming diki bamko apsan ra·bite re·genchim ong·ode, nang·ko darang mandeba seng·a dakjohamo. Nang·ko mande ra·genok, nang·ko mande mingaigenok. Ne, dal·aba chonaba. Nang·ko ripeng baju dakaigenok, meliangaigenok. Mingsa ong·ja, minggni ong·jamo A·chiksamde. Minggni minggittam dake jakkalna man·o nambata. Mingsani power dongjo mingsani, mingsani power dongjo mingsani. Ia mingsakosan na·song jakkalna gitaba man·aia man·ade. Aro diki bamkoba mingsa daken jakkalna gita man·aia man·ade, indiba na·song man·a dipete iakoming, ia diki Wachekkoming diki bamko man·ode jakkalbomo, unode power bilakbatgen. Unode na·songko je mandeba bobil dakjoha, na·song baksa meliaigenok. Uni giminsa ia diki Wachekkode songre songgabatgiparang jakkala aro business ka·giparang jakkala. Ne ripengrang, iakosa anga na·songna aganatenga, talen. Maidake jakkalgenchimnode jakkalani pangsinrangde uan ong·gaigen. Iani ja·tako na·song ra·bitna gita nanggen. Ra·bita baksana na·songni be·enrango, skotengo ropropna gita nanggen. Mo, mande nikgijao. Iakoba apsan, ia Wachekkoba. Dakeming chola jepo chipe ra·bitna gita nanggen. Unode nang·na agital mandemangba ka·dingsimitaigenok, agital mandeba nang·ming ripeng dakaigenok. Dakeming ian ma·sigiparangna ong·ja, indiba ma·sigijagiparangnasa aganatenga. Iade Wakpatra Wachekni ripengrang. Dakeming iarangsan da·alni video-de, nisoenggipa sakantikon mairongpile mitela.